Nyob zoo os cov me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube no. Ua tsaug nej lub sij hawm thiab kuj ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus. Txawm hais tias kuv qhov YouTube no nws yog ib channel me me quav los yog hais tias kuj tsis tau muaj cov phooj cov ywg raws kuv coob los kuv kuj vam thiab cia siab hais tias tom ntej no nws kuj yuav yog ib channel loj hlob mus zuj zus ntxiv thiab. Txawm yog ib qho me me xwb los kuv yeej vam thiab cia siab hais tias tom ntej no tej zaum kuv yuav maj mam xyuas lub sij hawm seb kuv ho los hais tau lus li cas thiab ho thaij tau tej qho video li cas tso rau hauv no rau nej sawv daws tau saib thiab. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav txhawb nqa kuv thiab yom. Peb tuaj sib txhawb rau hauv YouTube no ces zoo nkaus li muaj ib rooj tshoob los tej ntawd peb sawv daws mus sib txhawb sib pab heev thiab na. Los yog hais tias zoo li muaj ib ntees ploj ib ntees tuag peb cov kwv tij neej tsa mus txhawb mus pab xwb thiab ces peb cov tuaj nyob rau hauv YouTube no los yeej yog kuv tuaj txhawb koj, koj tuaj txhawb kuv xwb. Ib leeg txhawb ib leeg es thiaj li mus tau lawm yav tom ntej xwb. Ces yog li ntawd zoo siab hais tias hnub no kuv tau rov qab los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no. Txawm kuv tsis paub hais tias nej yog leej twg los vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo nyob rau tom vaj tom tsev, kom sawv daws nyob tshiab li dej huv li txhuv thiab yom, kom txhob muaj mob muaj nkeeg. Txawm hais tias tus ho ntsib kev nyuaj siab los muab tej kev nyuaj siab ntawd tso nrog huab nrog cua mus thiab. Es txhob muab xav ntau ntau rau hauv yus lub hlwb thiaj li tsis ua ib qho ua rau yus nyob tau yam li tus neeg tsis muaj kev kaj siab na yom. Ces peb sawv daws txhua leej txhua tus ces yeej xav kom nyob muaj txoj kev kaj siab txoj kev lom zem xwb. Yog li ntawd txuas ntxiv no peb sib cog los mloog ib tug viv ncaus zaj me lus los yog zaj me neej neeg tuaj ntawm kuv ib tug phooj ywg viv ncaus tuaj na. Nws kuj hais tias ib yam zaj no ces kuj tsis yog hais tias yuav muab tham ib qho zuj zus los yog ib nqe zuj zus kom tag li hauv nws lub neej los yog hauv nim no nws ib niam txiv lub neej, tab sis kuj muab tham me ntsis txog hais tias nws tuaj ua neej teb chaws no nws ho ntsib kev nyuaj siab li cas tej ntawd. Kuv tsuas muab tham ua lus paj paws me ntsis mus xwb yom. Ces nws kuj hais tias nyob zoo os, ntawm no kuv lub npe yog Kab Lias, kuv yog nkauj Hmoob xeem Lauj os. Yav thaum ub ces kuv niam thiab kuv txiv peb kuj nyob rau lub zos Noom Hej. Tiam sis tom qab no thaum kuv hnub nyoog twb muaj li 10 lub xyoo los tej ntawd lawm, ces kuv niam thiab kuv txiv peb kuj tau khiav los nyob rau sab Vias Cas. Peb kuj los nyob nrad ces peb kuj kawm ntaub kawm ntawv xws li teb li chaw thiab peb kuj tsis txom txom nyem. Peb kuj noj nyog nyob nyog thiab. Ces tom qab thaum kuv twb kawm ntawv tag, kuv twb muaj hnub nyoog li 23 lub xyoos, ces kuv mam ntsib kuv tus hluas nraug los yog kuv tus txiv Hmoob Mes Kas. Kuv tus txiv nws kuj los rau hauv Nplog teb ob peb zaug lawm, nws kuj los yuav ob zaug poj niam hauv, tab sis mas kuj tsis raws siab xav ces kuj sib tso tag lawm thiab. Ces thaum ntawd kuv tus txiv twb los laus lawm, twb muaj hnub nyoog li 60 lub xyoo lawm. Ces nws mam los ntsib kuv, nws los ntsib kuv ces wb kuj sib tham tau ob peb hnub ces wb kuj sib nyiam thiab. Nws thiaj tau hais rau kuv hais tias kuv puas kam yuav nws. Yog kuv kam yuav nws thiab kuv hlub nws tiag ces nws yuav kuv, nws yuav tos kuv tuaj nrog nws nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Yog li ntawd kuv thiaj li xav hais tias kuv lub hom phiaj ces tsuas yog xav tuaj Amelikas teb xwb. Txawm nws yuav laus lawm los kuv yeej txaus siab yuav. Yog li ntawd kuv thiaj li teb rau nws hais tias kuv yeej kam yuav nws kawg. Yog li ntawd nws thiaj li los hais kuv niam thiab kuv txiv lawv, ces kuj coj nws ob tug kwv tij nrog nws los, thiab los them nyiaj ua noj haus rau kuv niam kuv txiv tag ces kuv thiaj li tau nrog nws mus. Tab sis kuv mas kuv yuav nws, tab sis kuv kuj nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob xwb na. Nws rov qab los rau teb chaws no los kuv yeej nrog kuv niam kuv txiv nyob, tsuas yog hais tias kuv yog nws tus poj niam lawm xwb. Yog li ntawd wb sib yuav tag nws nrog kuv nyob tau ib lub hlis ces nws rov qab los rau teb chaws no lawm. Nws kuj los ua ntaub ua ntawv rau teb chaws Amelikas no ces kuv nyob tau ib lub xyoos ntau ces nws rov qab los ces kuv thiaj xam phaj tau ces wb thiaj li tuaj rau sab teb chaws Amelikas no. Thaum wb tuaj nyob rau teb chaws no lawm ces tuaj txog wb kuj ua ib lub me nyuam taj laj muag khoom thiab. Ces kuv kuj tuaj ces muaj me nyuam tuaj tuaj kawg li 4 xyoos xwb ces twb plaub tug me nyuam lawm thiab lauj, ces khwv khwv kawg nkaus thiab. Yus nyuam qhuav tuaj xwb ces lus Amelikas los tsis paub, ntawv los tsis paub, tsuas yog hais tias mus xyaum es txawj tsav lub tsheb xwb. Ces kuj txom txom nyem khwv khwv kawg nkaus lauj. Txom nyem rau qhov hais tias yus ua taj laj thiab me nyuam tuaj tuaj thiab ces tsis muaj niam muaj txiv pab yus ces yus txom nyem lub siab lub ntsws, txom nyem tsis muaj neeg pab yus xwb thiab txom nyem qhov hais tias yus tsis paub lus tsis paub ntawv. Yus tus txiv los yav thaum ub lawv tuaj rau teb chaws no ces yeej laus laus lawm thiab ces yeej tuaj kawm tsis laib ntawv thiab kuv tus txiv ces ib txwm tuaj teb chaws no ces yeej tsis mus nrog luag ua ib hnub hauj lwm li na. Tuaj teb chaws no ces nws yeej tuaj thov nyiaj xiam noj xwb. Thov nyiaj xiam noj xwb ces nws yeej tsis mus ua hauj lwm os. Ces wb kuj zov wb lub nyuag me nyuam taj laj ntawd los twb tsis paub lus tsis paub ntawv ces kuv tus txiv los tsis tshua pab kuv pes tsawg thiab nws muaj muaj kwv tij neej tsa, ces nws kuj tawm tawm kwv tij neej tsa thiab ces yeej yog kuv thiab kuv cov me nyuam peb zov xwb ces khwv khwv kawg nkaus li os, zov plaub tug me nyuam me thiab tu yus lub taj laj thiab ces tej hnub ces yus twb phov tsis tau mov noj li, tu tsis tshua tau vaj tse li. Ces yus tus txiv ces tawm mus kwv tij neej tsa, luag muaj ploj muaj tuag muaj tshoob muaj kos los nws yeej mus tas li lawm xwb. Ces khwv khwv los tau ob peb lub xyoos ces thiaj xav hais tias cia muab lub taj laj muag, ces thaum ntawd wb thiaj muab wb lub taj laj muag lawm. Vim ua taj laj los ruam ruam tsis paub lus, ces yog ib qho kev hais tias nyuaj nyuaj tshaj plaws. Tej tub lag luam tuaj nrog yus tham seb yus yuav nij pes tsawg yam khoom los rau hauv yus lub taj laj los yus twb tsis paub qhia rau luag hais tias yus yuav yuav yam twg yam twg. Yus tsuas yog piav piav tes los yog hais tias luag tuaj es luag yeej thaij cov duab, es tej khoom ntawd ces luag yeej muab thaij duab nqa zoo zoo tuaj rau yus saib. Ces yus tsuas taw tes hais tias yus yuav yam twg yam twg rau luag xwb, ces taw tes rau daim duab xwb. Ces yus tsuas piav hais tias yus yuav npaum no phaus xwb, ces luag thauj tuaj rau yus. Ces yog ib qho nyuaj kawg nkaus li ces thiaj muab taj laj muag. Ua tau ob peb lub xyoos xwb ces wb thiaj muab muag ces kuv thiaj los mus ua hauj lwm, thiaj los mus nrhiav hauj lwm tom Meskas ua, ces kuv thiaj los mus ua hauj lwm ces kuv tus txiv kuj nyob zov me nyuam. Tiam sis hmoov tsis muaj thiab lauj, los mus ua hauj lwm ces ua tau ob lub xyoos los peb lub xyoos xwb ces kuv tus txiv kuj mob stroke lawm thiab. Thaum nws mob stroke ces nws mloog hais tias zoo nkaus li nws ib sab tes tsaug tsaug tsis muaj zog caum caum yaum ntawd na. Ces nws hais rau kuv tias, Ub, koj niam, ntshe tsis tau lawm, ntshe kuv yuav mob stroke li na, kuv yuav tau mus hoo maum no. Ces thaum ntawd ces peb cov niam tub twb npaj tsis tau li ces nws hais tias kuv yuav mus tam sim no no ces nws cia li tsav loo tsheb ces nws thiaj li mus hoo maum lawm ces nws txog ntua tim nais maum ces nws hais rau nais maum tias nws mloog nws tus kheej txawv txawv lawm kom lawv kuaj nws no ces lawv muab nws coj mus pw hoob kiag ces lawv kuaj ces lawv tias, Ub, koj yeej ua minor stroke lawm ces yog li ntawd zoo qhov hais tias koj ho tuaj sai rau peb, yog koj tuaj qeeb ces tej zaum tsis tau na no ces lawv thiaj muab tshuaj pab rau nws. Muab tshuaj pab rau nws tag ces ib hmos tag kis ces nws ua stroke loj zog tuaj lawm lauj. Ces thaum ntawd ces nws sab tes tuag kiag tsis muaj zog lawm thiab nws ib sab taw tuag kiag lawm, thiab nws tus nplaig txhav nws hais tsis tshua tau lus lawm ces, o, kuv haj yam nyuaj siab lauj. Thaum ntawd ces kuv plaub tug me nyuam los tseem me, ces kuv tus txiv los tseem mob stroke thiab ces, tiam sis zoo qhov hais tias lub sij hawm thaum ntawd ces wb ho hais tias tsis yug ntxiv lawm, yug plaub tug xwb no ces thiaj li yug plaub tug ntawd xwb. Ces thaum ntawd tus me yau ces nyuam qhuav muaj li 2 xyoos los 3 xyoos. xwb ces nws cia mob stroke li ntawd thiab ces kuv ces nyuaj siab tshaj plaws lauj, nyuaj nyuaj siab tsis pom qab ua li cas li, yuav mus ua hauj lwm thiab muaj cov me nyuam me me thiab, ces nyuaj siab tshaj plaws tsis pom qab ua neeg li os cov me phooj ywg viv ncaus. Yus niam tuaj ua nyab los yog tuaj ua niam rau teb chaws no, tso yus niam yus txiv rau ib sab ntuj, tso yus tej me viv ncaus rau ib sab ntuj es niam tuaj ua lub me neej ntsuag ciaj. Niam muaj yus tus txiv xwb es thiaj yog tus txheeb yus tshaj plaws, es niam muab nws ua yus lub chaw cog siav xwb os. Thaum nws ho muaj mob kiag lawm mas yus mas nyuaj siab tshaj plaws li lauj. Ces nws kuj pw hoo maum tau muaj ob vas thiv ces nws tawm los. Thaum nws tawm los ces nws ib sab tes ib sab taw yeej tsis muaj zog lawm ces maj mam txheem ces kuj mus tau siv hoob nab rov qab los zaum zov yus tej me nyuam lawm xwb ces nyuaj nyuaj lub siab kawg nkaus ces thaum ntawd wb thiaj tau khiav mus rau ib lub zos thiab. Thaum ntawd los nws mob li ntawd lawm los nws xav mus qhov twg ces nws tsuas hais tias, koj niam, peb yuav mus rau lub zos no na no xwb ces yus los yus tseem hluas hluas ua tsis tshua tau niam thiab ces tawv tsis tau li thiab los mas ces nws mus lawm ces yus tsis kam los nws yeej thauj me nyuam ces nws ntsaig khoom ces nws yeej pais lawm li ces wb thiaj li nyuaj nyuaj siab ces nws ua ntej lawm ces thiaj muaj ib siab muab lub niag tsev ntawd muag thiab ces wb thiaj khiav los nyob rau ib lub zos. Los nyob rau ib lub zos ces mam ho los nrhiav hauj lwm ces wb thiaj los nyob lub zos tam sim no wb niaj hnub nyob no ces kuv mam los nrhiav hauj lwm ua. Mam los xob tsev ces xob tsev nyob tau ob peb hlis ces me nyuam coob coob ob peb tug phov phov ces tej Meskas es nyob ze yus ntawd lawv tsis nyiam ces peb thiaj mam mus yuav tsev. Peb mam mus yuav tsev ces peb mam mus nyob peb lub tsev lawm. Tab sis thaum ntawd ces kuv tus txiv twb laus lawm twb 70 xyoo kiag lawm ces nws muaj mob thiab ces nws haj yam tsis tau lawm. Nws haj yam tsis tau lawm ces kuv mus hauj lwm ces kuv khwv ua hauj lwm kaum tawm xuab moos xwb. Yus rov qab los txog tsev los yus tus txiv niam pab tsis tau yus ib yam dab tsi, ib lub me tais diav los ntxuav tsis tau, me tub me nyuam los yeej nrog koj tu tsis tau li. Yog li ntawd ces kuj ua lub niag neej nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li os. Muaj qee zaum ces yus niam los zaum tsaws quaj ib leeg hais tias ntuj, cas ib zaug no yus niag txiv nim nyob tib tug me laus laus tas zog ib sab tes ib sab taw ces yeej nqa vias lawm xwb. Es nws kuj txheem txheem kuj maj mam mus tau hauv txaj mus zaum nraum chaw nyob no rov qab mus pw. Tab sis mas yuav mus da dej los yeej yog koj muab tuav maj mam mus, mus txog hauv ces koj tso dej ces koj hliv dej ywg nws xwb, es yeej yog koj ntxuav nws lawm xwb. Es koj lub me txaj ces niam tsw quav tsw zis ntxiag xwb os cov me viv ncaus thiab tsoom me phooj ywg sawv daws. Kuv tus txiv ces kuv yeej tu cuag tu ib tug me nyuam mos ab lawm xwb os. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces kuv khwv khwv tas zog thiab ua hauj lwm sab ces kuv plaub tug me nyuam los kuj tsis tau loj loj kom pab tau kuv thiab, hnub nyoog tsuas xya yim cuaj xyoo 10 xyoo 11 xyoo ntawd xwb. Ces me nyuam mus kawm ntawv tag ces yus los ua mov tu vaj tu tsev tsuag, muab nws da dej kiag muab pawm khau kiag rau hnav, sau me khaub ncaws ntxhua, yaws me pam me lev ntxhua ces yus lub txaj ces yeej tsw zis laus ntxiag, tsw quav ntxiag xwb na. Muaj tej thaum ces nws ua pawm plam ces me quav tseem poob pawg lug ntawm tej thiab mas yus niam ib ke quaj ib ke cem ib ke ho xav luag ib ke ho npau taws thiab. Yog li ntawd niaj hnub no ces kuv yeej tseem tu kuv tus txiv ntawd zoo nkaus ib tug me nyuam mos ab xwb os cov me phooj ywg viv ncaus txhua leej txhua tus. Qhia rau peb cov me ntxhais nkauj Hmoob Los Tsuas los yog peb cov me ntxhais nkauj Hmoob Nyab Laj, nej yuav tub yuav txiv los tuaj yuav kom tau tus hluas me ntsis kom Hnub nyoog li 40 los 40 tawm xyoo 30 tawm xyoo ntawd ces yeej tseem ok rau nej. Tiam sis nyob li ntawm kuv ces kuv tuaj yuav tau tus txiv yeej laus laus kawg lawm. Yog li ntawd niaj hnub nim no ces kuv yeej niaj hnub tu quav tu zis xwb os. Kuv yuav maj mam ua lub siab ntev tu nws li no mus kom txog hnub hais tias tsis muaj nws lawm xwb. Vim lub neej no ces yus niam tuaj yuav nws tau 10 tawm lub xyoo no, ces yus niam ua lub me siab ntev tu tag los rov qab siab ntev tu dua xwb. Koj muab nws cem cem koj xav hais tias ntuj chim siab tag mus no, ua cas yuav mus los ho tsis mus kiag thiab es kom yus thiaj dim. Tiam sis ib chim koj ho muab xav tias txawm tus niag zoo li no qis qis neeg lawm los thaum nws zoo zoo es nws twb yog yus ib tug txiv zoo thiab ces ua lub siab ntev, thiab nws niam yog yus tej niag me nyuam txiv lawm yus thiaj niam ua siab ntev tag los ua siab ntev dua xwb. Tiam sis hais txog qhov dhuav ces yeej dhuav kawg nkaus li na. Koj tu ib tug neeg laus no tsw quav tsw zis tshaj plaws li, qis neeg tshaj plaws li. Nws tsis zoo li tus me nyuam mos ab es koj tu ib hnub es yuav txawj loj. Niag neeg laus lawm ces tu ib hnub tsuas muaj zuav zuj zus ntxiv xwb, yuav tsis taus li lawm. Vim hais tias tam sim no nws hnub nyoog twb yog 70 tawm lub xyoo twb yuav nce mus rau 80 lub xyoo no lawm, ces nws yeej laus laus kawg nkaus lawm, yeej laus laus kawg lawm tab sis nws kuj tseem ua kuv tus txiv nyob rau ntawd thiab ua kuv cov me nyuam txiv. Kuv mus hauj lwm ib hnub los txog los kuv kuj zoo siab hais tias tseem muaj nws nyob hauv tsev nrog kuv tej me nyuam. Tiam sis ho tu tu siab hais tias nws twb pab tsis tau yus lawm, ho nws twb pab tsis tau nws tus kheej lawm thiab, es tso quav tso zis los yeej yog yus muab nws coj mus ntxuav coj mus da dej lawm xwb. Es ua ib qho chaw rau yus khwv khwv thiab ua rau tej thaum ces yus siab luv luv thiab ces yus kuj uv tsis taus li thiab ces yus kuj tau nthe nthe cem cem thiab. Ces muab hais rau peb cov me nkauj Hmoob Los Tsuas, yog nej yuav tuaj yuav tej niag txiv laus laus no ces tseg kiag txhob tuaj lawm. Yog hais tias nej yuav tuaj yuav ces tuaj yuav tus kom hluas me ntsis kom phim nej. Txawm hais tias nej yuav tu los kom ntev xyoo me ntsis nej mam li tau tu na. Kuv ces thaum kuv yuav ces kuv tus txiv twb muaj 60 xyoo lawm, ces kuv yuav tsis ntev heev ces kuv twb tau tu quav tu zis li no lawm mas kuj yog ib qho hais tias yog ib txoj kev txom nyem siab ntsws tshaj plaws li na. Nyiaj txiag los koj yeej swb cov es luag ob leeg khwv. Ho hais txog ntawm es lub siab lub ntsws los yus yeej txom nyem tshaj plaws li os. Yog li ntawd kuv zaj neej neeg los yog kuv zaj lus tham pem tsuas los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej cov phooj ywg sawv daws uas nej tuaj hnov los nej yuav txhawb nqa kuv lawm yav tom ntej thiab txawm kuv hais tej yam ho tsis raws nej lub siab xav los ho thov zam lub txim pub rau kuv thiab. Vim hais tias nyuam qhuav los xyaum hais lus xwb ces kuj hais tsis tau zoo pes tsawg yom. Tab sis kuv kuj yuav maj mam xyaum mus ntxiv hais tias kom kuv ho hais tau los yog hais tias ho ua tau tej yam hais tias kom zoo tshaj no ntxiv thiab. Yog li ntawd kuv zaj neej neeg no ces tsuas los xaus li no lawm xwb. Tus me viv ncaus ntawm no nws kuj hais tias ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Kuv zaj no ces tsuas yog ib zaj lus paj npaws los yog hais tias tham me ntsis txog kuv lub neej hais tias txom nyem siab ntsws npaum li cas xwb. Vam thiab cia siab hais tias peb cov nkauj Hmoob Los Tsuas tuaj yuav cov me txiv thauj laus nyob rau teb chaws Amelikas no, txawm tej tug ho muaj mob muaj nkeeg lawm los ua siab ntev ntev tu thiab nawb. Tu hnub twg luag dua toj lawm koj yuav mus yuav tus tshiab los koj mam li mus. Yog li ntawd kuv zaj neej neeg los yog kuv zaj lus tham pem tsuas los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias tsoom phooj ywg sawv daws ho yuav zam lub txim pub thiab txawm hais tau tej yam tsis zoo raws li nej lub siab xav los ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Vim hais tias kuj nyuam qhuav los xyaum hais lus los yog hais tias tham neej neeg tham dab neeg los yog tham lus paj paws li no rau nej sawv daws tau mloog xwb yom, ces kuj tsis tau txawj hais tej yam zoo zoo thiab. Ces ho zam lub txim pub thiab os cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, cov me phooj ywg zoo. Txawm hais tias kuv tsis paub nej hais tias nej nyob rau lub teb chaws twg los vam thiab cia siab hais tias nej yuav txhawb nqa kuv lawm yav tom ntej, peb mam sawv daws sib ntsib dua nawb.